Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get a lot of news for our table wey be say we want quickly pass across to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. And for us to start with, one of the President Muhammadu Buhari kill cabal say e don kick bucket. And this one, the name na Isa Funtua. And this one kick bucket on Monday this week. And after that very one, for the course of the program again, we will still dey look another one again wey be say we still get for here. And this one talk say Boko Haram banditry say dem go end anytime wey be say Nigeria desire for them to end. And after that one, we will still dey put our hand across to another one again wey be say e still dey our table. And this one talk say Malami's day say e don dey number, which is to say all of them don still dey put eye say dem will still put the rope wey dem take dey draw everybody right now, say dem will still put am for Malami neck, na im be that. And this one na the one wey be say Garba Shehu release. Na all this one we dey take our eye dey look one after the other for the course of this program. And one thing we wan beg each and every one of una say make una dey patient with us, because as we dey touch am one after the other, a lot of revelation dey wey be say we will try to reveal. And before we go properly, in case today na the first time wey be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey dey near am, so that anytime we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E will only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. All right, my people, without we no waste any of your time again, make we go straight to the details of this news. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say one of President Muhammadu Buhari's cabal friend, wey be say dem gather dey run things together, dey make decision for inside the Aso Rock, wey be say im name na Alhaji Ismaila Isa Funtua, say e don die. And still on top of the matter, dem come make us understand say this man say e die on Monday from a sickness wey be say dem never still reveal, after e be say e don fall sick for just less than 2 hours. And as we go deep again, dem come make us understand say this Isa Funtua so wey be say e die so, say na one of the member for the cabal wey be say e dey very influential, say wey e dey around President Muhammadu Buhari, wey e dey help am dey make the key decision wey be say e concern the Aso Rock, na im be this one. All right, my great and wonderful people, this one na very short news just to let Nigeria know exactly wetin dey happen right now for inside Aso Rock. Although the details of this news, dem never release am. When dem still bring more details wey be say e concern this very news, so we will still give una the update. Now, na the only one wey be say we don receive, na im be this very one. And before we go leave una, make una share una opinion with us for the comment section. One thing wey we wan try to talk concerning this issue no pass be say, this one na another old tortoise wey be say we know for inside that Aso Rock, na im be this very one. I think after that first one wey be say e first go that time, Abba Kyari, this one na the next one. We know say there dey many for inside that Aso Rock wey be say dem dey zugu the ground for there, but this one na one of them. And we no dey laugh say, or we dey happy say this kind of things dey happen around these people. But this one supposed to be a key word to give them a lesson for the one wey be say e still dey remain, say money, e no be equivalent, or you no fit use money to value life or to wage life, make life no go. I believe say all these people, dem don get everything wey it takes for them to live long as they desire. But now, wetin come dey happen? And apart from that very one, wey be say supposed to be a lesson to these people, another thing no pass be say, thank God for this very coronavirus. We will still continue to dey give thanks to God, because I wish not because of coronavirus. I believe say as these people dey die easily so, dem no go suppose to dey die like that. Why? Because before anything, dem for don fly outside. Because I believe the sickness wey dey kill these people so, na because of say facility no dey, we no get hospital, we no get equipment. Yes, na im make all these people dey die like chicken fowl. Na im be this one so. You know, when we dey talk about say make these people put things in order, the people wey dey always dey talk am, put your house in order, dem no be stupid people. No. Now, all of them don dey smell the shit wey e be say dem don shit long time ago. Shey all of them don dey smell am now? Yes, dem think say na only the poor people na im go dey suffer all these things. When the poor dey die every now and then, dem feel unconcerned because e no really matter to them. And whenever e happen to them, dem fit fly out, even in the middle of the night. Dem get private jet, dem get this one, dem get that. Make dem fly am now. Shey money full under their bed now? Spend the money now, na im be the problem. Yes, for that GP tank, for that well, for that bank, shey the money dey, but spend am now. See where the wahala dey. So e dey very wise for people to say, when you get opportunity, make sure say you put your house in order. First of all, repair your own house, because where you dey stay, na that one be your base. If everything fail you, your house will not fail you. Na wetin our politician fail to realize na im be this very one. And now, this pandemic don show them who be who. Thank God for this pandemic wey no select the poor from the rich. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section, because we still get a lot to go as we move down to the next news. And moving on again, we get this very one here wey e talk say Boko Haram banditry say dem go end anytime wey e be say Nigerians want. This one na the one wey e be say the chief of army staff wey e be say im name na Tukur Buratai release. And this very news reach our table July 20th, 2020. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say na barely 24 hours after scores of soldiers wey e be say dem don report say dem don kill for the part of the country, say the chief of army staff wey e be say im name na General Tukur Buratai, say wey e be say e dey present issue for presidential villa for Abuja on Monday, when e dey brief President Muhammadu Buhari concerning the progress wey e be say dem don make for the war against insecurity, talk say terrorism and banditry say dem go end anytime wey e be say Nigerians decide say na the time for am to end. And still on top of the matter, dem come make us understand say as e dey speak to correspondent after the meeting, e talk say for them to put this very problem behind us, say all Nigerians say dem need to join hand for this very fight. And no be only that one, e say as e observe for during this very fight so, say the criminal wey e be say dem involve for this very wahala so, say most of them say na the citizen for the country, which is to say dem be Nigerians. And again, e come talk say although this word wey e be say dem dey call terrorism, say e be like something wey e be say e dey new to the country, but the word wey e be say dem dey call insecurity, say na something wey e be say e know say e don dey around for so long. And no be only that one, say the thing wey e be say e dey important na how we take handle this case at a particular time, say na im dey matter. And for us to conclude this matter, dem come make us understand say according to this man so, e talk say although say dem dey get a little setback for the effort wey e be say dem dey use to tackle this problem, but this one no mean say the people wey e be say dem dey handle am, say dem dey lie down dey sleep. And dem say dem dey do their best to make sure say dem put this issue behind them. All right, my great and wonderful people, na only this one we fit take from this news wey e be say e dey come for Buratai, wey e be say e take talk say Boko Haram and banditry say dem go end anytime wey e be say Nigerians want make e end. Na im be this one. As you already know say na small small we dey touch am so that our hand go fit still reach so many others. And before we go leave una, make una share una opinion with us for the comment section. You know, I believe say this man, e don totally lost e common sense, and not be only common sense, shame don follow am. Because if you no get sense, you suppose to still get shame. As a army commander, you dey talk say insecurity go end when Nigerians decide say make insecurity end. No worry, people, make una dey patient. This very word, e get so many head wey e be say e dey point to. One, this man suppose to be ashamed of himself and wetin e represent as the chief of army staff, for am to come outside to come make this disgraceful comment wey e be say e make so. That one na one point. And another aspect no pass be say e still dey use this medium to let Nigerians know say all these things wey e be say e dey go on, say people dey wey e be say yes, dem dey responsible wey e no want make this issue come to an end, because dem get benefit wey e be say dem dey derive from this very whole situation. Yes, who be Nigerians? Na the cabal still be Nigerians. E no dey refer to the people wey e be say dem dey waka for the streets. No, when the cabals like am, as e now be the chief of army staff, the chief of naval staff, also every other chief wey e be say yes, dem dey in concern for this insecurity, and also the senators, the honorables, the president, and all the Aso Rock cabal say dem decide to say this insecurity go end today, e go end. Because yes, na dem know how this insecurity take come, na dem know the benefit wey e be say dem dey derive, wey e be say dem hold am as a big rope, say dem no go let am go. And another point no pass be say, the question wey we suppose to dey ask ourselves as Nigerians no pass be say, ever since wey e be say we dey talk about this service chief, service chief make dem resign, wetin be the reason behind the reason why e be say this presidency, I no know anybody wey e be say e dey Aso Rock wey e take decide say e no go let these people go, whether dem do their job or dem no do their job, or make dem sit down for there. Wetin be the reason? So this one na the part of another reason why this man, na God dey open him mouth somehow, somehow, so wey e be say take dey speak all this word. Yes, when Nigerians decide say this insecurity say e go end, e go end. Because this man know too well say these people, dem no dey carry out their duty, but e decide to put them there because na these people know how to manage this very situation wey e be say yes, dem go get wetin dem want. Simple as that. Na so e just be. Because when dem bring people wey e be say yes, dem really get Nigerians for mind to say okay, dem wan save this nation, honestly, e will go against their way to make sure say e destroy. How many, even not day before yesterday, wey e be say we publish a video how a soldier, a former military man, wey e be say e join the 356 soldiers wey e just resign from the Nigeria army, how e take open him mouth say he na left-handed shooter, sniper shooter for the Nigeria army before, wey e be say e no dey miss e target. See how a fellow soldier like am take shoot am, all because of say e talk say e too dey kill Boko Haram. Yes, because na their brother, e no want make anybody go against the will or the mandate or the focus why dem set up this very group. All right, my great and wonderful people, I no want make we labour this matter more than this, because if we say make we continue, I no believe say we will leave here today. We still get a lot of things wey e be say we wan put our hand during this very program. We will leave una now, make una share una opinion with us concerning this matter for the comment section as we move down to another news. And moving on again, we get this very one wey e be say e talk say AGF Malami's day say e don dey number. This one na the one wey e be say Garba Shehu release, and this very news reach our table July 20th, 2020. Malami, dey expect the rope wey e be say e dey draw everybody dey go. Now e don reach your turn. E go soon enter your neck. You draw the neck of Magu come outside. Now Garba Shehu don dey already in your neck. And also Adesina, I believe say e go come draw the neck of Garba Shehu. Then we still get Lai Mohammed wey wan come draw the neck of Adesina. Then who wan come draw Lai Mohammed? We still get somebody wey e be say e dey Aso Rock. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say Garba Shehu, for him own word, he talk say under this president and also government, say dem get their own guideline and also the principle wey e be say e dey lead them. And not be only that one, he come talk say no sacred cows and anybody wey e think say dem get the protection over their own head, say make dem know say their days are also numbered. And still on top of the matter, dem come make us understand say if truly say we wan take Mr. Shehu serious, say yes, say we wan really take am serious, say we will see am say the days of Attorney General of the Federation, wey e be say im name na Abubakar Malami, say e really dey number if we follow the allegations of corruption wey e be say e dey against the AGF. And as we go deep again, dem come make us understand say the AGF, wey e be say dem still dey call the Attorney General of the Federation, wey im name na Abubakar Malami, say e never tey wey e be say e file a petition against Omoyele Sowore over publication by Sahara Reporters, wey e be say e take reveal so many things wey e be say this AGF get, wey e take accuse am for corruption. And not be only that one, say he himself say e no dey free, say e no be free man concerning the things wey e be say e dey happen all around Aso Rock. So, and again, dem come make us understand say a human rights lawyer, wey e be say im name na Karbi Akingbolu, say e don give President Muhammadu Buhari 14 days make e make sure say e suspend Malami with immediate effect over allegation of corruption and abuse of office. And still on top of the matter, dem come make us understand say Akingbolu, for the letter wey e be say e write to the president, e advise am say make e make sure say e take action against these people if truly say e government really serious to fight against corruption. All right, my great and wonderful people, na only this one we fit take from this news wey e be say e concern the Attorney General of the Federation, wey e be say Garba Shehu take talk say e dey, say e don dey number, na im be this one. As you already know, say na small small na im we dey touch am so that our hand will fit still reach so many others. And before we leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. E dey very funny for us to dey see say thief dey call another person thief. And as you don already hear us say we don read before, we don get a lot of information how this man take come outside say e wan go sue the Sahara Reporter, which is the MD of Sahara Reporter, wey im name na Omoyele Sowore, wey e take showcase every of him own property wey e be say im dey hide, the one of his own first son, the second son, the school, shopping mall, the estate, and so many other things wey e be say we no fit dey mention for here. E dey very surprising to us see say this kind of person na e stand to all sit down to decide issue against another person. You know, people always dey talk am say person wey e dey live for glass house say e no dey throw stone. We don dey see am for inside this Nigeria presidency say everybody wey e be say net themselves now dey live for inside glass house, na dem dey throw the first stone. Na their cases na im be this one. And there's something wey e be say yes, we take dey give glory to God, no pass be say the way wey e be say the issue don dey take dey turn against them themselves. Then wey e be say dem think say dem understand themselves too much, na dem the circle don dey turn around them now. The table don dey turn against them. And we believe say God, wey e start this very battle for us, honestly, e will bring am to a fulfillment. All of them, all of them, the rain, this rain wey e dey fall so, e will touch all of their body, even to the one wey e be say e dey Aso Rock gan, wey e be say dem dey think say na their representative. E will reach their body. Yes, na one after the other. All right, my great and wonderful people, I no want make we labor this matter too much because we don really exhaust so many time, more than the way wey e be say we even project am make e be. We will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And one thing we wan beg una say make una abeg share this video so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. As you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' name. Amen. And now this one don bring us to the end of today's program. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.